Buat kalian yang belum subscribe, kalian bisa subscribe terlebih dahulu supaya kalian tidak ketinggalan updatean terbaru dari kita. Kami sangat berharap teman-teman bisa subscribe channel kami, karena subscribe dari teman-teman sangat berharga buat kami. Hari ini aku mau kasih tahu sama kalian obat yang paling sering digunakan untuk mengatasi batuk pada ibu hamil ataupun yang sedang menyusui. Yang pertama ada OB herbal. Yang kedua adalah Laserin. Yang ketiga ada Silex. Untuk harganya Silex berkisar antara 70.000 sampai 110.000. Untuk Laserin berkisar antara 21.000 sampai 27.000. OB herbal berkisar antara 20.000 sampai 25.000 tergantung daerah kita masing-masing. Untuk aturan pakainya 15 ml 3 kali 1 hari. Oke, itulah beberapa obat yang paling sering digunakan untuk mengatasi batuk pada ibu hamil ataupun yang sedang menyusui. Kalau ada pertanyaan yang lain, kalian bisa tinggalkan di kolom komentar, dan jangan lupa kalian klik tombol subscribe biar kalian gak ketinggalan updatean terbaru dari kami. Kalau kalian rasa video ini bermanfaat, kalian bisa bantu sebarkan video ini sekarang juga. Oke, sampai jumpa lagi. Yeah.